Meic guayna ta thuanc riu e. Hosia 6 tuang 3 khou kumna hy e. Tingganv nimei suai mak kum, kandih riu timlou khang lauphun swan ting suai mak kum, kamei aniu khou suai makna guang puni e. Ting rui ringhmei phungc guang e, kandih kasaeng tiringclou e, phuimei ramkaeng dih ta tii kaluala dat re. Hei tei kumcna, Ravguangc Bumaengh guangmei hei aniu ta tii kalualou, tii kathatlouna, aniu panty khou kasuaihiam le katuang lamluailoumei tiilou khang rui e. Aniu panty khou Ravguangc taanv swlou khang adih huayney katup e. Tiki Ravguangc mundaw tei aniu ningmei hamh pwkhou, aniu kakhou rui dupat khang sw e. Kamei rui lamluailou khang aniu huay e. Tiki aniu raeng tei sw katuah pwkhou, khatni aniu tuang kalunlung taluan sw khamlou pwkhou, kata aniu lung kapwm rui laalou ni makmei chwn pat re. Asei bauna Kabumaengh khang aniu lung laalou khou, tabui thiak khou puni, tabui ganv khou puni, riukeimei ringhpouc ting ta agunna kasian bam khou, kaganv asaekc khou aniu thay tang makmei ni ariu nuh e. Tiki katuang chaeng thu kaganv guayna khou aniu khang gay e. Nkingloumei guayna ta thuanc ku the. Hei mana zau racha gay le, katuabeleu pruak hei katcha hadai mingeu, padum 17 katcha rau le. Tingwang a pagu tampui leina ge ka taling le. Zai pagu ta tebe leina ge kang gia le. Ringting ze heireube ringting le. Nra teuneube lei ze daw le, zai ne, anui na kakalumbe ratuai lei ze, kagay mak pahi lei ze bam le. Kagene, harasam a ne, pahi pluan sang ne ge anui ze, kahungbe, kanggiabe, zai kaneibe lamui le, be ze, pei ningtow gay ze bam le. Pagumpui ze anui simak ze bam le bui le, kagene palung suidua ne anui num ze bam daw bui le. Tingwang ne ma pala leine si ze zai ngau ze bam le, zai anui hang i rabe hang pa ne taleu gay ze bam le. Nang ne Tingwang hang ge a pami hung langbe de le. Bible ne rang ze, anui ze pagu mikpi ge pahi paluan sang ne ge pi ze bam bam le. Tingwang ne anui ze hung gaybe ze, anui ne ning makbe zai ge hung gay bam la le bui le. Kagene pa ze pahi paluan sang ne ge num le bui le. Kinggaymei leina dage, Tingwang dage zuang na gaybe pei changlou tua de le. Mathiu tu thuanziu adaw khay e. Tathuailui, kaikhat atai mingyu gu, 12 ga hei chiuziu rau khay e. Rapiu niw kambou hina tacheng matip e, pagu tian kam hina ga lungsa khay e. Karingting hei deziu kha kung bam sui e, mara thiniw bou di wilan mak bam sui e. Kikhun ga katanang bong kiu bibi bam sui e. Kakheng thiu bou hina poukak khai mak bou wandi bam sui e. Chiudi Rapiu lat niw aliu tu pi maningtow lan bou sira, pa hei pawan machang wi e. Malumh sui bou e, khatdi lungsa si bou piu e, tiu bou si e. Aliu pagu mpui se, paramba si mak bam sui e, chiudi karing bou piu gu lungchun tura malumh khai sui e. Aliu lulungc pakhiangna Rapiu niw ngau e, sichiuziu wahina aliu leng wi mi ra tatien thiu khay e. Aliu hei paleng kungbou na dung e, aliu tu pamik na thiuziu phui khai bam e. Chwnwibou lui aliu khu thiu khai bam e chiuziu Bible niw dinc e. Rapiu gu lungsa khai sibou hei pawan machang makumh khaibou ga mak ge chiudi lungsiat sira palingbou e. Thainai patu malumh khai khe, paniw aliu tu pasing tangziu lungsa bam e. Nking khaimei hina tu thuanc kiu de. Mi bing zading sa nulou thuan. Chualang 22 to ong kakua pi ati kahia e. Ai le tika ong pacham nunun na le, Batak taka baanv nu ga mu nga e, ati ga bani kasi tak nga rui. Ati ta akhou chuang kabia nu ga bi ngai sw mak nga e. Khrista ting ani kadau thang nu bi, pi kalei thang ngam nu ngam ame tinu, Paul basung kalei suak numei ri pina ani mu e. Paul ting Mathiu tu thuanziu adau kha e. Karaibou Korinthmei padum nia gu parin chakiu ga haichiuziu rau kha e. Mei khat niw di ngau makbou, maksai chiu makbou, haichiu pat ne chiubou, mei khat niw di maning pat makbou hina se. Tingwang niw patu lungcsamei leng kaden khai mi bo e. Aliu ringting lam hei aliu niw ngaubou nai lungchun kahi taw khaibou ganiw chak ge. Chunwi mathabou niw machunbou nai agunbou pi e. Kakungcbou wan niw malum masabou pi pat le. Aliu ngauziu paramba sibou suang, Rapiu gu kareng hei di tap tap be chiuziu Bible niw dinc khai e. Karaibou Zuangmei padum 18 ka, Elijah tu maning dai khe, tingkum sum tingsa makbou sai, kamuangc phuayna tinggan ga ngau niw de. Kamuangc se siamzu mibou zaeng niw, chamei keng kaniw ngau khai mak sui e. Chiudi Rapiu khwan king bammei Elijah leng ra tingsa keng kha sawang rabou kamuangc e chiubou si niw e. Chamei khang khat leng puayna kha ngau khaibou se, kadibou thuidam wang rabou latryan aliu leng thiu sui e. Rapiu niw puayna khabou madan aliu khu nde lian khai gulo. Thaynai aliu lian khaibou Rapiu gu kawibou madan leng se thuanc kiu khe. Sichiuziu karingbou piu niw aliu leng pawan kasabou wan ga wa akhat mei suang habou kaden khai bam e chiubou malum khe. Nking khaimei hina tu thuanc kiu de.